bynnag yw dy reswm dros ddysgu Cymraeg. Ar gyfer dy blant... Bydd yn bech dda! ...dy ffrindiau. Iawn, diolch. Gai siarad i beth. Dy waith... Diolch yn fawr iawn. ...dy gymuned. Barod! Heddiw, dyn ni'n mynd i ddysgu am y tywydd. Os wyt ti eisiau gwella neu ymarfer dy Gymraeg... Mae hi'n gwyntog. ...cei fwy o wybodaeth am gyrsiau ar dysgucymraeg.cymru.